Hey hola, welkom wada trigj. Wie haben vondoag een Jast, Martha Rempel. Un wie gonen derch de gaunze Jeschicht von waut daut es, een Kjint aun to nämen. Some of de Dinja, waut wie veleicht never äwa jedocht wudden haben. Un veleicht Schwierichkjeiten, waut doa oppkomen. Oba de gaunze Jeschicht, dee woat sea väl wieet fa mie. Un ekj hop, jie jeneeten daut krakjt soo sea. Dankscheen. Dankscheen fa mie han. Jo, soo de ieeschte Froag, wuarom een Kjint aunnämen? Wua fangt daut aun? Okay, en ons Faul wia daut soo, aus wie junk befriet wieren, wie hauden ons Droom, woo onse Famielje een Dach wudd loten. Ekj jleew, soo aus de mieeschte han. Oba Gott haud een aundren Plon, nich? Gott haud waut aundret em Plon. Un onse elste Dochta, dee woss äwa däm one Jeschwista opp. Un uk one Primos, nich? Äare Primos, waut see haud, wieren wiet auf. Wie kunnen dee nich eemol de Moonat ooda eemol em Joa besieekjen, nich? Kanada un Bolivien. Soo, de Besieekja sent soo selten, nich? Wan daut soo wiet auf es. See haft väl met Nobaschkjinja jespält, waut uk, oba daut ersat kjeenmol Jeschwista, nich? Soo besondasch, wan bloos een Kjint em Hus es, daut Kjint spält werkjlich jieda Dach met de Nobaschkjinja, nich? Oba wan ieescht mea Kjinja em Hus sent, dan denkjt de Mama veleicht, vondoag nich aul wada, nich? Un wie sagen de, jo, de Nootwendichkjeit, ooda äa fälen Jeschwista, nich? Daut es trurich, wan een Kjint auleen oppwausst. Ekj weet, daut jeft Lied, waut wudden sajen, doa sent aul soo väl Kjinja opp de Welt, to waut wudd wie noch Kjinja en de Welt nensaten? Väle Kjinja fält een Heim, soo, woa wie bloos adoptieren. Un daut wudd oba nie nich onse Aufsecht jewast sennen. Soo, wie wudden nich dän Droom jehaut haben, een Dach to adoptieren. Wie musten riep woaren fa dee Sach. Ekj weet noch, een Dach, wie wieren aus eene Grupp Frind toop un dan säd doa eene Fru to mie, wan jie nich mea Kjinja kjennen haben, wuarom wudd jie dan nich Kjinja aunnämen? Un ekj weet miene Auntwuat von dän Dach noch, waut ekj dan säd. Ekj säd, ekj kaun mie nich väastalen, een aunjenomenet Kjint krakjt soo to jlikjen aus mien ieejnet Kjint, nich? Soo, daut feeld ekj oba, de Unjascheet durf oba nich sennen, nich? Daut wia nich jerajcht, een Kjint auntonämen un du kaust daut oba nich deeselwje Leew jäwen, waut dien ieejnet Kjint, nich? Un oba ekj wudd sajen, doa wia de ieeschte Sot jestreit. Daut funk aun to kjiemen, daut funk aun Jedanken to jäwen un wie fungen ons aun, doch mol bäta met dän Jedanken to beschaftjen. Un soo to deeselwje Tiet, wia uk woo eene Unjahoolunk, wäa doa nich Kjinja haft, dee well nich. Doa sent aul Kjinjaheims, wua Kjinja sent, dee brucken, du best aufjeholt. Un ekj jleew, soo wiet rieekjt mie daut dan eejentlich uk aul, daut kaun nich stemmen, nich? Daut du eefach en een Kjinjaheim foascht un soo, dise dree näm ekj mie nu met, nich? Oba ekj well bloos, veleicht wudd daut soo sennen, waut eena von Jeschichten un Movies emma wudd erfoaren haben, nich? De Elren, dee komen bloos han un kjikjen een bät soo, okay, waut Kjint, ah, daut Kjint, nich? Daut es een bät, woo de Media ons daut wudd veleicht enbilden. Aha. Jo, ekj weet, daut see ons dan uk säden, nich, daut sent nich Tieren, nich? Dit Huntje ooda dit Kautje näm ekj mie nu met, nich? Soo, daut vehilt sikj aundasch, nich? Oba emma noch dee Froag, ooda dee Utdruck, waut doa dan jemoakt woat, daut brocht ons noch wada wieda un wie worden ons eenich, mol een Kjinjaheim foaren to besieekjen, nich? Wie wudden mol kjikjen foaren, nich? Aus et werkjlich soo eefach wia, nich? Soo, een Sindach Nomeddach foaren wie no Santa Lucia. Doa es je vondoag dän Dach een grootet Kjinjaheim. Un to dee Tiet wia doa oba eene Fru en äa Hus, wia amazing. See haud doa 20 bat 30 Kjinja veleicht en een natet Hus. Sea ordentlich, wia onbejrieplich, woo see daut vollbrocht, soo see doa met äare Kjinja schauft. Un daut wudd fa ons uk nich schwierich jewast sennen. Nu, jo, dise poa näm wie werkjlich, nich? Un dise Fru wort daut en, waut ons hinja Jedanken wia. Un dan säd see, jie sent hia opp de rajchte Städ. Wan jie wellen Kjinja aunnämen, dan mott jie nom DIF foaren, nich nom Kjinjaheim. Daut es hia opp de rajchte Städ. Dan bestald see noch un sajcht see, oba lot daut biem DIF nich enwoaren, daut jie hia jewast sent. Wäajen daut wia eefach een bät een Vebräakjen, nich? Wan wie nu nom Kjinjaheim foaren Un nu met dee ons jankat hia een Kjint, daut kjemt nich en Froag. Un daut jeef dan oba, jo, en soon Faul brukt daut eejentlich mea Persoonen aus bloos ons beid, onse Entscheidunk. Menschen worden daut en, I mean, wie kjeemen met dän Jedanken rut, nich? Un daut jeef Bejeisterunk, daut jeef oba uk Wadastaunt doajäajen, nich? Un wie fungen een bät to forschen. Hia enne Omjäajent sent sea väl adoptieede Kjinja. Sea väl, ekj jleew mea aus eena jrod soo wudd jedocht haben. Wie hauden onjefäa 8 Joa trigj, onjefäa, hia mol een Trafen von Elren, waut adoptieede Kjinja hauden. Dee kjeemen dan Rädna von de States, brochten hia Klaussen, soo feine Klaussen, nich? Un soo daut wie toom stonen, woo väl Adoption hia en onse Omjäajent es, nich? Un ekj jleew, jieda Jeschicht es bestemt aundasch passieet. Jieda eena haft eene aundre Jeschicht. Doa sent soo väl Privatadoption. Wua toom Biespel de Mame sajcht, ekj lot mien Kjint äwa. Un dan foaren dee met dän Kass von däm Dief. Un jo, un moaken daut doa legal, nich? Ooda bat see äaren gaunzen Prozess dan derch sent, nich? Oba doa wort wie dan en, daut haft met soo väl Jelt to doonen. Kaun een soo groote Som dan jeit dan, nich? De Fru well een bät Jelt. Nich, see es een Kjint vekjeepen, es je nu nich de Frieheit, oba dan saul de Fru soo un soo lang jefeet un veschiednet, daut es doa met bie, nich? Un daut jeft uk soone Casus, wua see een niejebuarnet Baby jekjräajen haben un dan foaren see eefach nom Registro un jäwen daut aus äa Kjint aun, nich? Veleicht woat dit kjeenmol bodren, veleicht woat et nich. Miene Prima es met een Dokta befriet, to dee Tiet wieren see noch nich befriet, oba hee haud een bät Information äwa soone Sachen aus daut, nich? Un dan säd hee to ons, wan jie legalmente em Dief ne Adoption aunfangen, dee kost nuscht. Soo daut wia eejentlich een sea niea Begriff, wan wie wudden emma dän Endruck jehaut haben, ne Adoption kost soo väl Jelt, nich? Un hee haud een Dokta-Lied hia en Cuauhtémoc, waut soone Adoption jedonen hauden, derch däm Dief, legalmente. Wie hauden dan daut Väarajcht, dise Famielje to besieekjen. Un see vetalden ons dan äare Jeschicht, woo daut aufjerant wia. Un doa funk ons de Hopninj aun, kjlien bät Hopninj to jäwen. Wow, wan daut soone Mäajlichkjeit jeft, dan kjenn wie daut veleicht uk doonen, nich? Jo. Well, aulsoo, ekj, eene Froag, de Dief. Waut es de Dief krakjt? Dief es, dee kjemmren sikj om heimatloose Kjinja. Ekj weet, Dief wudd uk, dee han Albergues, daut es, wua de Winta toom Biespel, daut es kolt un de Menschen schlopen veleicht opp de Gauss. Ekj sach nu toom Biespel eene Licenciada, met waut wie toop schauften dan, un äa Status sach ekj nu em Winta noch, wan du von wäm weetst, wäa nich een Veblief haft, to de Nacht, hia un hia es eene Direktion, wua dee kjennen schlopen, wua dee Äten kjrieen, nich? Soone Oabeit es daut, wua Dief uk doonen, nich? Eefach om Menschen to kjemmren, waut Help fält. Okay. Un dan daut es dan waut, no, waut von de Rejierunk unjastett woat? Un daut woat von de Rejierunk unjastett, okay, jo. Soo, du rädst von, aus jie met de Idee doa rutkjeemen, doa wia een Deel Bejeistrunk, oba uk een Deel, doa wia uk Wadastaunt. Waut es dan von dän Wadastaunt, waut jie kjrieen? Waut säden Menschen, aus jie doamet rutkjeemen? De Sach, daut es schwierich, nich? Een Kjint aunnämen es eene sea schwierige Sach. Daut es waut, wua et sea nojekjikjt woat, nich? Ekj horcht mol een Podcast ooda een Interview von eene Fru, waut selfst adoptieet es. Un see sajcht, aus see en äare Teenage-Joaren es nenjekomen, wan see krakjt daut jedonen haft, waut aundre, von äa han de Menschen daut, daut es emma schwiericha jewast, waut see jedonen haft, aus de aundre, nich? Ieescht wie dit aunjenomne Kjint, daut woat eenjemol skeptisch aunjekjikjt, nich? Dan woat daut Dinja doonen, waut nich fein sent, even wan daut de aundre daut selfst jedonen, nich? Right. Okay. Jo. Jo. Un doa wia een bät Rassismus mank, von Famielje. Von eene Kaunt, wudd wie han Unjastettunk jekjräajen, wan daut een wittet Kjint jewast wia, nich? Jo. Oba doa wia fa ons nich, wie wieren absolut op doafäa, nich? Oba woo es een mennonitischet Kjint to adoptieren, nich? I mean, daut jeft eenjemol dise Fäll, daut een poa Elren komen to Doot. Un dan sent doa een Schoof Kjinja hinjabläwen, nich? Oba ekj jleew, daut es nich äwadräwen, wan ekj wudd sajen, 1000 Henj stonen doa jeweenlich reed en soon Faul, nich? Un waut ekj emma sea, sea trurich finj von soon Faul, daut Jeschwista utenaunda jeräten woaren, nich? Ekj jleew emma, daut Schwoare, waut de Kjinja doamet derchgonen, es aul schwoa jenuach, nich? Oba dan opp eemol, dän eenen fält een Oabeida un dän aundren fält een Kjäakjsche un de aundra wudd hia noch daut Baby wellen. Un soo woat eene Famielje foaken eenjemol utenaunda jeräten, nich? Un doa brakjt eenem daut Hoat schia twei, nich? Un doa mott ekj die een soo Plusteeken fa jäwen. Daut erkjläaden see ons dan gaunz aum Aunfank, see wudden niemols Jeschwista utenaunda rieten. Okay. Jo, soo, doa feeld wie ons fuaz uk nich gaunz reed fa. Wie dochten soo, sent wie reed, mea aus eent to adoptieren, nich? Soo, ekj docht soo, woo väl Chance ha wie dan, wan wie met eent opp eemol wudden wellen aunfangen, nich? Oba ekj jleew, doa haundeln see sea, sea wies. Nich Jeschwista utenaunda rieten, nich? Wäajen, ekj jleew, daut es eefach oajch, nich? Jo. Soo aus jie ieescht de Information hauden, wua jinj jie dan han, toom wieda sieekjen? Jo, wie hauden daut kloa, wie musten eemol ons Deel doonen, nich? Aus nu met Wadastaunt ooda met Unjastettunk, nich? Wie wisten, wan wie wudden onse Henj enne Schoot lajen un bäden, ons wudd nich een Kjint opp de Schoot jefollen komen, nich? Wie musten eemol onsen Schrett uk doonen, nich? Soo worden wie ons eenich, wie wudden mol daut proowen to doonen, waut wie kunnen doonen, nich? Soo, wie fuaren dan Somma 2013 wia daut, fuaren wie hia no Cuauhtémoc nom DIF un säden, wie sent interessieet fa eene Adoption, kjenn jie ons Information jäwen doaräwa, ooda waut wudd de näakjste Schrett sennen. See jeewen ons dan äa Blaut met äare Requisitos. Un de gaunz ieeschte Requisito wia een Taller metmoaken. Na, un dan see daut wieren Klaussen, nich? Doa worden Klaussen jejäft. Okay. Un see säden, wan jie daut nich doonen, dan komen jie opp de List nich nopp. Soo, daut es de gaunz ieeschte Schrett. Un ekj wudd sajen, von dän gaunzen Prozess, jleew ekj, uk de scheenste, nich? Soo, wia sea, sea wieetvoll. Een sea, sea wieetvoll Taller haud wie doa. Un daut wia een kjlien Stekj lota, wie haben nich lang jeluat, daut wia Ufank August, daut selwje Joa, funk dit Taller dan aun. Un daut rand dan fa 9 Wäakj. Eemol de Wäakj kjeem ekj fa 3, 4 Stunden dan, jieda Friedach, nich? Okay. Un et wort dan erkjläat, woo rant soon Prozess onjefäa auf. Un dan de ieeschte Klauss wia äwa el duelo, de Weedoag. Soo, wie froagen veleicht waut von de Weedoag, nich? De Weedoag, waut daut jeft, wan een poa Lied sikj een Kjint wenschen, daut kjemt nich, nich? Daut kjemt bie de Frues veleicht uk dolla, dee brinjen daut veleicht dolla rut aus de Mana doonen. Oba ons Psycholoog säd dan, jie motten eemol dise Weedoag rutbrinjen, dee mott jie hinja junt brinjen, un dan sent jie reed fa waut Freschet, nich? Un daut muak eejentlich en ons Caso dobbelt Senn noch. Ekj haud nu onse elste Dochta, Twins veloaren. Wua ekj meist mien Läwen bie veloa, nich? Daut wia eene sea kritische Schwangerschaft wia daut. Un doa haud wie dan, jleew ekj, äwa däm ons väl dolla opp konzentrieet, waut kjenn wie doonen, daut ekj wada jesunt woa, daut, jo, daut ekj fa miene Famielje kunn doa sennen. Un oba nich äwa disen Velust veleicht kjeenmol werkjlich soo derchjeoabeit, nich? Un ekj weet bloos, ekj hab Tieden jehaut, mie fruach mol eene Fru: "Oh, soo aufjenstich best du?" I mean, ekj kaun daut nich aus een Aufgonst beteekjnen, daut ekj wudd daut aus Weedoag beteekjnen, nich? Du sitst, hia es eene Fru, waut saul een Baby haben, doa es eene Fru, waut saul een Baby haben. Un eene Famielje, eena es dän aundren, oh, es een Baby oppem Wajch, nich? Un ekj hab väl aun jeroat doawäajen, nich? Wuarom dee, wuarom nich wie, nich? Wuarom lua wie? Un daut wieren Sachen, wua eena nich goanich met foadich wort, nich? Eenem fält eejentlich Help doamet, nich? Un besonda uk, oh, dee wullen daut goanich soo. Daut es een Onjlekj, nich? Daut es noch een Bäbe hinjawäajes. Daut kaun soo Wee veuasoaken, nich? Wan du jieren eent west. Un aulsoo daut wia, funk ekj soo, soo interessaunt, uk woo dee doa em Taller met dit omjinj. Ons Psychologe säd dan: "Foat no Hus un brinjt dise Wäakj june Wee rut. Schrieft dee opp, schrieft june Jefeelen opp. Un jie sellen tus Bejrafnis hoolen, nich?" Un hee bestald eefach nich mie hia irjent waut väaläajen un enbillen, ekj well Bilda seenen doavon, nich? Soo, wie haben buchstäblich Bejrafnis jefieet, nich? Wie hauden eene Showdoos, wua wie onse Memories, onse Wee, onse Jefeelen oppschreewen un muaken buten een Loch un hauden Bejrafnis, nich? Un ekj jleew, daut wia een soo wichtja Schrett, waut wie ieescht mol bruckten doafäa, nich? Jo. Un soo, nodäm jie daut foadich hauden, waut kjeem dan enne Klauss? Dee haben ons sea väl veschiedne Casos väajestalt. Ekj meen, eenjemol fua wie no Hus un daut feeld sikj soo, well dee ons daut leicht moaken. Oba see säden, wie motten junt opp daut Schwierichste reed moaken, nich? Daut jeft soo veschiedne Casos. Derch äare Erfoarunk uk hauden see väl beläft, uk äwa soont, äwen daut Elren wieren komen daut Kjint trigjbrinjen, wäajen daut wia soo väl schwieeja, aus see sikj daut väajestalt hauden, nu wia daut doch nich, nich? Soo, ekj jleew, doawäajen moaken dee dän gaunzen Prozess uk een bät schwierich, utfinjen, wellen dee werkjlich, nich? Ooda wua wie bloos mol proowen, nich? Un wie haben dan uk, wie musten Videos kjikjen un dan doavon Froagen beauntwuaden. Ooda wan en diene Famielje dit wudd väakomen, waut wudd jie met soon Faul aus dit doonen? Eefach, jo, nu mol proowen uttofinjen, waut wudd wie doonen, wan dit ooda daut ooda jant passieet, nich? Jo. Un soo, jo, wichtja Punkt, waut see doa uk hauden, ons Verhältnis unja ons, nich? Daut es entwäda soo, soo wichtich, waut wie fa een Verhältnis, ekj un mien Maun, waut wie fa een Verhältnis unja ons hauden. Un uk, waut wie fa Husräajlen hauden. Wie wudden veleicht eenjemol soo jleewen, oh, vom Jesaz, dit un daut un jant es aules nich erlaubt, nich? Oba wie musten 10 Husräajlen, musten wie eefach oppjeschräwen, nenbrinjen. Un see säden, wan jie kjeene Räajlen em Hus han, dan kaun daut Kjint uk em Heim bliewen. Daut haft kjeene Meenunk, een Kjint en eene Famielje nentobrinjen, wua kjeene Räajlen sent, nich? Okay. Soo, doa wia eena uk äwarauscht, nich? See velangden Räajlen em Hus to han, nich? Un noch een Dinkj, waut wie doa lieeden, waut mie uk fa mie perseenlich emma soo, soo väl wieet wia, wie lieeden doa een adoptieedet Kjint, wort em Hoat jebuaren. Un daut steit em Buak, nich? Un daut funk ekj uk fa lota, om onse Dochta daut erkjläaren, aus een soo scheenet Bilt, nich? Un een adoptieedet Kjint kjemt ut een Hoat, un daut steit em Buak. Un doa hauden wie dan uk eene Oppgow tus. Wie musten een Bilt moaken von ons, 8 bie 10, un doa wia noch eene Pareja, waut uk disen Taller dan met ons toojlikj jinkj. Un dan musten wie, säden see ons krakjt, musten wie daut aus een Puzzle trigjbrinjen. Un dan näakjstet Mol kjrieejen wie daut trigj, dan wia doa een Biet mank, waut doa nich mank jehieed, nich? Un dan wia daut Biet von de Brost, ooda wia daut aun de Hoat jäajen, nich? Soo, daut hauden see vetuscht. Un see säden, wan jie een Dach woaren een Kjint adoptieren, daut woat emma soo ut june Famielje rutstäakjen, aus dit Biet hia aun dit Bilt, nich? Soo, wie han daut Bilt vondoag dän Dach en ons living room stonen. Fa ons es daut emma eene scheene Memory, nich? Ooda fa ons haft daut eene Bediedunk, nich? Jo. Jo. Un soo aus jie de Klaussen derch wieren, dan wia een bät nu wia jie reed, dan musten see daut äwaseenen. Un dan deeden see entscheiden, aus jie perhaps reed wieren toom Kjint adoptieren ooda nich? Jo, daut wia de Aunfank, nich? Doa hinja kjeem een psychologischa Test. Okay. Von onjefäa 800 Froagen, nich? Dee wellen dan seenen, woo eena emotionalmente, wua steist du, ooda waut saj jie, nich? Un, I mean, et es onbejrieplich, woo dee sikj de Froagen aule utdenkjen, nich? Väl wadaholt sikj uk emma, bloos met veleicht een kjlien bät veschiedne Froagen, nich? Waut et wieren uk opne Froagen, oba dan kjeem de Test. Un doa wieren interessaunte Froagen. Ekj well hia een poa Stekj erwähnen, toom Biespel, jleefst du aun een Läwen no däm Doot? Ooda sitst du Dinja, waut aundre Menschen nich seenen? Leefst du diene Mame? De näakjste Froag woat veleicht 10 Froagen lota, woat veleicht eene Froag komen, hast du een Hauss jäajen diene Mame, nich? Daut, met aul äare Froagen proowen dee rut to haben, nich? Waut jeit en june Läwes väa, nich? Jo. Ekj hab mol jesajcht, de Menschen om die weeten väl mea äwa ons aus even onse ieejne Famielje es, nich? Oba een Sied, ekj kaun seenen, wuarom dee soo väl Froagen doonen, wiels daut jeft hia soone Testen, om to seenen, waut fa eene Sort Persoon best du, nich? Du kaust sikj sea leicht dee soo beauntwuaden aus eena wudd jleichen, nich? Jo. Met 800 Froagen opp veschiedne Wäaj, daut es dan, saj mau, soo leicht sikj dee doa väableiwen. Eejentlich wia de Räajel doa uk, daut jieda Persoon dee gaunz apoat must doonen, oba ons Spaunisch es nich perfekt, nich? Soo, ons Psycholoog neem sikj de Tiet un jinkj de gaunze 800 Froagen met ons toop dan derch, nich? Daut, wan wie dan waut nich vestonen kunnen, dan durf hee nich daut tweemol dan erkjlären, nich? Soo, doa wia dan een kjlien bät eene Utnohm, oba eejentlich säden see, must jieda Persoon de Froagen gaunz auleen beauntwuaden, nich? Jo, daut wia dan doahinja un dan kjeem, see kjeemen no ons no Hus, kjikjten ons Hus. See säden ons daut uk vom Aunfank un jinkj daut nich doarom, daut wie een Rikjdom opptowiesen hauden. See wullen bloos secha moaken, daut wie fähich wieren, daut Kjint to feeden, nich? Un dan kjeemen see no Hus, see räden met onse Nobasch, see räden met dise Menschen, waut wie toop schaufen, ut de Oabeit, met Famielje. Un dan säden see, wält junt Menschen, waut junt unjastetten, nich? Daut fält an, om deep to weeten. Daut leefste, nich sennen, waut wie aul nich wisten, waut jäajen onse Idee jinkj, nich? Daut daut dan wudd, wäa sennen, wäa ons met daut unjastetten deed, nich? Un doa es väl, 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 väl Tiet nenjegonen. Väl, väl Tiet. Fa miene Schwiafamielje, dee sent aula wiet auf, soo met dee kunnen see nich perseenlich räden. Soo, un wia met de Sproak uk een bät schwierich. Soo dan hab ekj äare Froagen dan äwasat. Un dan, wan jane mie de Auntwuat schekjten, dan wia dan Spaunisch äwasat, nich, daut see äare Auntwuaten dan hauden. Aulsoo, daut es soo, soo, soo väl Tiet nenjegonen. Un wie musten Testen dan brinjen, daut wie frie von Drugs un SIDA un soo wieda, nich? Un daut es uk, waut wie von dän gaunzen Prozess betolt haben. De Testen, de Vueltas un de Tiet. Daut es, waut wie betolt haben. Aules, aul de Abogados un soo, daut haft de Rejierunk betolt. Wow. Daut hab wie nich betolt, jo. Soo, hia es een soo fein System aun. Jo, daut wia 2013 fungen wie doamet aun. Ekj kaun nich sajen, waut daut vondoag dän Dach wudd sennen, nich? Oba wan sikj daut nich wudd jeendat haben, ekj wudd sajen, daut wia daut wieet jewast, daut Schrett fa Schrett derchtogonen, nich? Uk wan eena hinjaraun soo denkjt, hia, nich noch eemol, nich? Oba dit es nu jenuach, nich? Jo. Oba waut es daut, june elste Dochta, wist dee dan aul enorm, waut daut jinkj, ooda waut, jo. Woo feeld dee sikj doa? Oh, yes, of course. Jo, see wia doa met aun un see wia uk op doafäa, nich? See wia gaunz op doafäa. Un dise, ekj wudd sajen, dän Wadastaunt, uk waut wie kjrieen, senkj, wan emma, wäa emma sikj daut hia aunhorcht, daut es nu nich een Beschuldjen, wie sent dankboa doafäa, nich? Ons wia daut soo, soo wichtich, wie wullen ons aun disen Schrett uk Gott sien Wellen secha sennen, nich? Wie haben eefach buchstäblich uk jebät, Gott saul ons nu nich een Kjint jäwen, wäajen wie ons eent wenschten. Werkjlich, wan daut sien Wellen wia, nich? Ekj meen, wie empfungen biblisch, fungen wie nich, jene Bibel fungen wie nich, daut daut wia, nich? Jo. Oba eenjemol kaun ons ieejna Wellen soo stoakj sennen, daut wie veleicht ons met vewakjslen. Na jo, es daut Gott sien Wellen uk, ooda es daut bloos ons Wellen, nich? Right. Soo, wie haben daut dan eefach buchstäblich en Gott siene Haunt jelajcht, nich? Wie säden, wie haben ons Poat nu jedonen, nu aul dit, nich, dän Taller un aul de Requisitos. Un doa wudden noch väl mea Eenzelheiten gonen, nenn to nämen. Oba wie säden eefach, wan daut nich dien Wellen es, moak de Däaren too doafäa. Un wan daut dien Wellen es, dan moak de Däaren bitte op doafäa, nich? Soo, un daut wia eene Tiet von bäden un luren, nich? Wie hauden onjefäa 2,5 Joa, nu, waut wie daut, jo, von dan waut wie aunfungen, onjefäa 2,5 Joa jeluat. Un ons Psychologe, dee rod ons dan too. Hee säd, font emma pinkjlich biem Dief nenn, es aul utsajcht, haft sikj waut jeendat, nich? Hee säd, krakjt daut waut ekj junt saj, font pinkjlich, font pinkjlich nenn. Un daut wia soo toom auntwuaden, wiels daut wia emma, emma daut selwje, nich? Wie haben kjeene Kjinja, daut haft sikj noch nich jeendat, daut es nuscht, nich? Un dan tietwies wort am daut uk oolt, font eena nich mea soo pinkjlich nenn. Un dan besonda eemol kjrieech ekj werkjlich, ekj wudd sajen, Arnoa aufjewäsen, nich? Daut feeld sikj funny, nich? Ekj fon wada un fruach, nu sajcht de Fru, hia sent kjeene Kjinja un hia es eene lange List, waut aule ver junt sent, doa es kjeene Utsicht, nich? Un dan docht wie fa een Moment, okay, es dit nu dan doch opp eemol, daut Gott sajcht, leewa nich, jeit de Däa hia too. Un dan wia daut onjefäa 1 bat 1,5 Moonat wieda, opp eemol kjrieech ekj een Phone Call vom Dief. Un dan sajcht see, sie jie noch interessieet aun de Adoption? Wan jie sent, kjenn jie morjen fa Zita komen, om Dinja aktualisieren. Na jo, ekj wia een bät kort neschierich. Ekj docht soo, poa Wäakj trigj wort mie jesajcht, du hast kjeene Utsicht, nich? Daut, waut well dee nu, nich? Ooda waut nu, nich? Un dan säd ekj mien Maun daut, un dan säd hee, well, wan dee sikj hieren loten un wie von onse Oabeit aufkjennen, wie een Oabeitsdach, dan woa wie foaren. Soo wie fruagen, wie schauften to dee Tiet beid enne School. Soo wie fruagen dän Direktor, kjenn wie auf, kjenn wie fa Zita foaren, Dief. Un hee säd uk, wan dee sikj mol hieren loten, foat. Soo wie fuaren fa Zita un de Licenciado kjeem een bät oppjerecht aun un entschuldjt sikj, daut et een bät soo Hals äwa Kopp jinkj, oba hee säd, daut es Utsicht. Oba ieescht wie, ekj weet nich, ekj neem daut nich soo iernst. Ekj neem daut nich soo, wan, ekj jleew, wie too väl Tiet äwa däm aul vegonen, nich? Un dan wia oba dee, waut doa väl haud oppjenomen hauden, doa wieren Papieren veloaren jegonen, ekj haud, Oabeida hauden doa jechanged un soo. Soo, nu must wie väl oppfreschen. Un dan, daut wia aum Donnadach, nä, aum Friedach, wan ekj nich oajch sie. Un dan näakjste Wäakj Donnadach haud wie eene Zita en Chihuahua. Un dan fruach ekj noch, ekj säd, waut sell wie en Chihuahua? Na, dee wudden junt doa wellich kjanen lieren, säd see. Un soo, dan fuaren wie uk no Chihuahua. Un dan luad wie doa un, na jo, werkjlich, ekj wist nich, waut sell wie doonen, ooda waut sell wie hia äwahaupt. Un aus wie dan aun de Stow aunkomen, sent doa een Stekj 15 Beaumte Menschen, saten doa en de Stow, nich? Un jo, dan wia et een bät oppräajent. Un dan jinkj daut wada loos, Froagen, Froagen, Froagen un äwa Froagen, nich? Waut wie aul väl mol beauntwuat hauden, nich? Un dan opp eemol säden see, jie kjennen nu gonen, oba om poa Stunden wieda wullen see ons noch eemol doa seenen, nich? Soo, wie veleeten doa dan fa een Stoot un dan, aus wie dan trigjkjeemen, dan erkjläaden see ons, see hauden sikj nu entschloten, wie wieren fähich, Adoptivelren to sennen, nich? Okay. Soo, daut wia dan aul eemol, oh, wow, nich? Okay, een Schrett noda jekomen, nich? Un dan, daut feeld sikj een bät soo, aus wan dee daut enjoyden, ons een bät opp de Tack to haben, nich? Un dan opp eemol säd mien Maun, säd hee, nu woat hee mol eene Froag haben, nich? Wie haben aul de requisitos, sent wie nu jekomen, wie haben nu aul soo un soo lang jeluat, oba wua sent wie nu, nich? Daut es von onse Sied ut jeseenen, wie wudden wellich mol jlikjen to weeten, wua stonen wie nu? Un dan kjeemen see met eene Sach äwa dee, nich? Ekj sach daut opp eemol de Fru haft doa äare Papieren. Un ekj säd, daut es opp een Bilt, daut es een Baby, nich? Un dan säden see, see hauden doa een Väaschlach, aus wie daut mol hieren wullen, nich? Un dan fungen see aun to läsen, nich, wie haben hia een Kjint, soo un soo un soo. Daut es 11 Moonat, wudd jie interessieet sennen, daut Kjint to adoptieren. Soo, daut wia mea aus waut wie erwoat hauden. I mean, met daut wia wie nich von Tus jefoaren, nich? Daut nu opp eemol soo hastich, nich? Soo, oba doa wia je kjeene Froag fa ons, secha, wia wie soo interessieet, daut Kjint wull wie soo hieren, nich? Oba daut wia nich nu soo, dan nu nämt daut met, nich? See säden, see hauden äare Räajel, wie musten daut Kjint ieescht mol kjanen lieren. Un daut Kjint must ons kjanen lieren. Soo, wie kunnen ons dan een Datum wälen, wua wie dan aule Dach no Schua fuaren un Tiet vebrochten met de Kjliene. Un dan dän gaunz ieeschten Dach, aus wie dan kjeemen, dan hauden see dee, wia eene Stow met, von buten wia een Fensta un von bennen wia een Spieejel. Soo, dan weesen see ons dee noch eemol derch een Fensta, nich? Soo, noch eemol, sie jie junt eenich, well jie werkjlich wieda gonen hia? Soo, wie hauden kjeene Twiewel, nich? Secha, wie wullen. Un soo, dan wia dee, opp eemol wia de Droom doa Werkjlichkjeit, nich? Wie hilden doa een kjlienet Menschje aun onse Henj, waut wie woarschienlich wudden een Dach ons Kjint, daut see ons Kjint wudd sennen. Un de ieeschte Dach kunnen bloos wie, ekj un mien Maun komen. Un dan dän vieeden Dach, dan durf onse elste Dochta metkomen. Un daut wia interessaunt. I mean, daut wia to moakjen, soon Kjint es soo aundasch oppjewossen. De mieeschte Kjinja, uk met 11 Moonat, dee wudden aul bleed sennen, nich? Ooda see jeewen nuscht om rom, wan see ons dee brochten. Dee jeewen uk nuscht om rom, wan see ons dee wajchholden, nich? Soo, daut wia auntowoaren, ekj hab kjeene Persoon, wua ekj close sie, nich? Oba dan dän vieeden Dach, dan wees see aul, ekj wia de favorite person, nich? Jo. Soo, daut wia soo scheen. I mean, wie wudden reed jewast sennen, dän ieeschten Dach mettonämen, nich? Jo. Oba ekj kaun vestonen, nich? I mean, see säden uk, jo, jrata daut Kjint es, je lenja diat daut. Un dan see, ekj näm aun, see haben ons väl uk beobacht derch dee Stow. Un dee Stow, wia wie dan, wie kunnen je nich rutkjikjen, nich? Oba see proowen daut dan to beobachten un to beuadeelen, wanea see jleewen, daut dee Kjliene reed wia to metfoaren. Un aun dän sasten Dach, aus wie dan fuaren, aus see ons dan sach, dan freid see sikj aul. Soo, dee fief Doag hauden aul toojerieekjt, daut see ons aul aus, daut wia auntowoaren, nich, aus see ons dan sach, daut Kjint freid sikj, nich? Jo. Un dän Dach kunnen wie äa dan met no Hus nämen. Oba bloos noch opp, lot mol sajen, opp Proow ieescht mol, nich? I mean, wie hauden nu nich Angst, daut dee ons daut Kjint nu wudden fuatnämen, wan wie wudden ons Bastet doonen, nich? Oba jo, daut, de gaunze Prozess jinkj dan, daut wia aum 4. Mei, aus wie äa dan met no Hus neemen, daut dieed dan onjefäa noch eemol 2 Moonat, bat see vom Dief ut säden, wie äwajäwen dit Kjint nu aun junt. Daut wia dan uk eene formelle, met Unjaschreft, met Dumprints un soo, wua see ons äa äwajäwen. Un dan dieed daut noch vom Juli bat November, noch bat wie dan en Cuauhtémoc biem Rechta, biem Juez, noch eemol eene Audiencia nant sikj daut, nich, wua see dan doa noch de latste Entscheidunk muaken, aus jo ooda nä, nich? Okay. Soo, dan haud wie doa dan noch eemol eene Cita, eene Oppräajende, nich? Oba daut foll uk positiv ut. Un waut ons uk noch soo bestädicht noch wada, wua wie sajen, Gott sien Jo to dit, aus ons Licenciado ons de Papieren äwajeef, nu es dit reed, nu bruck jie bloos noch nom Regista foaren, daut Kjint aunjäwen, nich? Dan säd hee, ekj schauf hia vondoag dän latsten Dach. Soo, daut wia noch eemol soo, daut pausst aula soo aun dän Plon aun, wudd ekj sajen. Ekj meen, met de gaunze Tiet, wan hee nu haud, wan wie sajen, een Moonat ooda 2 Moonat ea oppjehieet, un hee haud, oba hee kjand am, hee wist dan om ons om, hee wia, aus wie aunfungen un aules, wäa weet, woo lang sikj daut wudd veschlapt haben, nich? But veleicht wia noch wada een Deel veloaren jegonen en dän Tweschentiet, nich? Jo. Soo daut wia noch eemol wada eene Bestätigung fa ons, nich? Un soo, daut wia soo, soo special, nich? Un dan, waut wie dan äare Jeburtsschien dan moaken kunnen, nich? Daut see wia ons Kjint, aundasch aus de aundre, aundasch jebuaren, aundasch jekjräajen, oba krakjt een Jeschenkj von Gott aus de aundre, nich? Krakjt special. Yes. Un ekj kaun uk, ekj räd ieescht von, daut ekj erwähnt haud, ekj wudd een adoptieedet Kjint nich soo leewen kjennen aus een ieejnet. Un ekj wudd sajen, daut Wunda passieet, nich? Daut du hast nich een Unjascheet, nich? Jo. Soo, dis gaunze Prozess von, aus jie aunfungen met de Klaussen, waut jie ieescht dee em Registro kunnen aunjäwen, woo lang dieed daut em Gaunzen? Daut wieren dree, Von onjefäa. Jo, 2013 bat Januar 2017, saj mau, jo. Wow. Jo. Soo, daut wieren äwa 3 Joa. Daut brukt werkjlich een Commitment. Ah, see. Jo. Man. Soo, oba daut wia interessaunt, aus see dan ieescht een Stoot bie ons wia, aus wie dochten soo, hey, veleicht sell wie noch eent, nich? Dan fruagen wie oba, nich? Un dan säden see, no, ver 2 Joa kjenn jie nich en dise Lista de Espera fresch nenn. Okay. Un dan foll ons soo bie, wie säden, sull Gott mol de Däa opmoaken, wua irjentwua, dee sent wie op fäa. Oba wie woaren nich noch eemol. Disen Prozess wia scheen jewast, oba wie hauden werkjlich nich Lust, dän noch eemol derchtogonen, nich? Jo, man. Jo. Soo, wie räden ieescht aul een bät von dän Unjascheet von Raussen un woo kjemst du aun daut Kjint naun, wan daut ieescht oppwaussen deit, of course, woat daut seenen, weetst waut, ekj sie nich von dise Famielje, ekj sie hia nich nenjebuaren, nich? Woo kjemst du doa aun daut Kjint naun? Dee wudden ons aun dän Taller, wudden dee ons han Rot jejäft, räd soo op un frie doaräwa. Proow daut kjeenmol aus een Jeheemnis to haben. Okay. Jo. Daut jeft je Jeschichten, aus dee dan nich soo sent ooda nich, oba toom Biespel dise amische Jeschicht, nich, dee Fru, dee Mejal, waut je daut een Dach ver äare Kjast aun, daut see adoptieet es, nich? Un waut fa Trauma daut doa utjeft, nich? Un, I mean, en soon Faul es dit, wan du ne lichte Famielje best un du adoptieescht een dunklet Kjint, soo, I mean, dan es je daut gaunz kloa, du woascht daut nu nich, aumols nich kjennen pliet stalen, nich? Oba see wudden ons soo tojerot han, räd op doavon. Uk ver Jast, nich? Wan framde Menschen junt bejäajnen, dit es onse adoptieede Dochta, nich? Daut es waut Scheenet, daut es waut op. Un ekj hab eefach jeprooft uk, soo schwind aus see daut bejriepen kunnen, äa daut to vetalen, nich? Okay. Jo, eefach äa de Jeschicht to vetalen, woo daut passieet. See haft doamet jestrauchelt, daut see aundre Hut haud aus wie, nich? Uk daut see sajcht, ekj wudd uk jleichen soone Hut to han aus jie han. Oba ekj, veleicht näm ekj daut een bät eefach, oba ekj wudd dan eemol sajen, wäa lichte haft, well dunkle, un wäa glaute Hoa haft, well kruse, un wäa kruse haft, well glaute. Soo sent wie aulemol een bät soo enjestalt, nich? Un no, du best beautiful aus du best, nich? Jo. Jo, noch es see junk, see es meist 11. Soo, de schwoaste Tiet kaun veleicht noch komen fa äa, nich? De Dinja werkjlich derchtoarbeiden, nich? Teenage-Joaren un Oba ekj jleew werkjlich, daut kaun een Unjascheet moaken, nich? Wan daut een opnet Thema von kjlien aun jewast es, nich? Ekj stal mie väa, soon Kjint haft veleicht even noch mol de Froag, es, han miene Elren mie nich jewult, ooda woo jeist du met soon Staut om? Wie noch met een Deel Kjinja veleicht een groota, woo wudd ekj daut sajen? Een point of pain sennen, nich? Ooda een groota Weedoag jäwen. Ekj jleew jo. Ekj jleew, daut es wua soo väl, wua dee daut gaunz dollste, no miene Meenunk nu uk, wuarom sie ekj nich bie miene biologische Elren, nich? Waut es aunjegonen, nich? Un du kaust veleicht dan irjentwoo sikj soo feelen, ekj sie nich soo väl wieet aus de Näakjsta, nich? Jo. Un daut dee dan, I guess, wan du daut nich kaust leesen, dan nämen dee dän Trubbel met un daut woat jrata. Jo. Oba dee wudden even em Deef ons uk han, soogoa tojerot, wan daut Kjint daut well, utfinjen, wua sent miene biologische Famielje, halpt dee dit to seenen. Halpt an dit to seenen. Nich nu, wie sent too doafäa, nich? Wan dee daut well, halpt dit an dit to seenen, nich? Yep. Jo. Jo, ekj jleew, daut es een Weedoag, nich? Oba aundre Hinsicht jeseenen, I mean, ekj hab daut, fa mie perseenlich, ekj hab daut emma, ekj feel mie emma aus de Jesäajende, nich? Daut, ekj hab mie em Gaunzen noch mol soo weinich äwa dee, woo kunn daut jewast sennen, beschäftigt. Ekj hab mol jesajcht, ekj jleew, Gott leet daut Kjint jebuaren, om daut hee ons daut jäwen kunn, nich? Soo kjikj ekj doa no. Fa mie, ekj feel mie emma beschenkjt derch daut Kjint, nich? Väl Freid jebrocht, waut soo wiet. Un natieelich, jieda Kjint opptrakjen es eene groote Veauntwuatunk un eene groote Oppgow. Oba jo, met Gottes Help woa wie uk de Tookunft derchschräden, waut emma doa de Kjamfen woaren sennen, nich? Jo. Ekj hab en miene Famielje, soo daut wie met extended family toop sent, ekj jleew daut sent vea Casas, von wua Kjinja adoptieet worden. Okay. Un ekj kaun sajen daut, daut es even fa mie, ekj hab een primo, een groota Säajen jewast, wie haben soo väl toop jespält opp kjlien. Okay. Un soo ekj hab een bät metbeläft, nich dän gaunzen Prozess, oba daut kaun een groota Säajen sennen, since daut doonen. Jo, daut es, ekj jleew, daut mott even fa daut Kjint, dee mott eemol bie dän Punkt komen, nich? Ekj näm de Tatsache aun, soo aus dee es, nich? Jo. But jo, dise Jeschicht haft mie sea de Uagen opjemoakt. Ekj weet daut daut fa Menschen waut daut nich beläft haben, dee kjikjen doa emma verbie, nich? Ah, daut es daut Dinkj, nich? Un dan sitt jlikj waut doa em Hinjagrunt passieet es, ooda woo schwoa soone Dinja kjennen sennen. Jo. Un waut mie hia nu biefelt, waut ekj noch wudd wellen erwähnen, wie hauden uk ut de Famielje, nich? Wesse waut doa werkjlich schwierich naunkjikjten, nich? Oba daut wia werkjlich scheen, daut to beobachten, woo hastich doa eene Connection wia, nich? Woo hastich dee sikj veleewden aun daut Kjint, nich? Jo. Daut wia uk een sea groota Säajen, nich? I mean, daut wudd sea groote Weedoag veuasoakt haben, wan du nu feelst, dit Kjint, waut ut irjentwäm, irjent Member ut de Famielje, kaun nich jo sennen doatoo, nich? Un dee brucken uk eemol äaren Prozess, wua see riep worden fa daut, nich? Un daut wia scheen to seenen, woo daut passieet, nich? Jo. Waut fa een kjlien Stekjsje daut diet, waut daut Kjint 100 Prozent aunjenomen un jeleeft wia, nich? Jo, mie sent uk sea de Uagen opjegonen äwa daut Gaunze. Un ekj hop, daut kaun sea väl mea Menschen noch de Uagen opmoaken. Ekj finj emma een sea scheena Prozess jewast, wan uk een aunstrenjenda, nich? Oba ekj wudd et nich missen wellen en mien Läwen, nich? Jo. Soo, veleicht kaun dit irjentwua een Kuren streien fa somebody, nich? Jo, I mean, ekj wudd sajen, wan daut Hoat opp de rajchte Städ es un doa eene Leew es fa daut Kjint, nich? Ekj jleew, et woat soo scheen fa mie, wan ekj hia, doa es eene Famielje, dee haben adoptieede Kjinja, daut es fa mie emma special, nich? Ekj stal mie eefach väa, dee haben daut selwje, de selwje Jefeela, daut selwje, wan uk, wan de Jeschicht uk aundasch jegonen es, veleicht, nich? Oba ekj jleew, wan daut Hoat opp de rajchte Städ es un doa eene Leew es fa daut Kjint, onbedinjt, nich? Un soo aus ekj ieescht säd, wan daut mäajlich es, nich Kjinja uteneen rieten, nich? Soo, daut finj ekj soo, soo trurich, wan doa nu toom Biespel vea Kjinja sent un dee aula en veschiedne Heim komen, dan wudd ekj sajen, dan lot dee leewa wäm, wäa dee aule vea kaun nämen, nich? Right. Jo. Oba nu, ekj wudd sajen, jo, dankscheen fa ons dise Jeschicht vetalen. Wie woaren daut dan toomoaken un dan bat näakjstet Mol. Dankscheen fa mie han.